Já, þá aftur, í netheimar hafa logað út af þarinn 1,5 sólarhring. Þar eru að verki fjölmargar íslenska konur sem fyrsta myndir af eigin geirvörtum eða brjóstum á samfélagsmiðlum Twitter undir kassamerkinu Freedom Nipple eða Frelsum geirvörtuna. Svo það heitir á íslensku og hljómar endur alveg hræðilega, en þrjár konur sem tengjast þessu á einn eða annan hátt eru sestar hjá Þóru. Það Adda Þóreyjadóttir, Smáradóttir, Verslunarskólanemi, Björt Ólafsdóttir, Þingmaður og Gyða Margrét Pétursdóttir, kynjafræðingur. Velkomnar allar þrjár, Björt, Gyða og Adda. Ég held að við byrjum, já, ég held að við megi segja um það bil á byrjuninni svona, oft veldur lítið þú á þengur glassi. Getur rakið östu fyrir okkur upphæfið af því að þetta varð svona stórt og upphæfið? Já, það var eftir svona Freedom Nipple Dags af Femínistafélagi Vestlandskóla Íslands og hérna, þá fór ég svona að pæla af hverju get ég ekki gert það sama strákar, af hverju má ég ekki ganga bara berað ofan þegar ég vil það, af hverju má ég ekki rífa mig úr bólnum þegar mig langaði á Austurvelli í sólinni eins og strákarnir. Og þessi tvítaði ég og þá fór eitthvað svona umræði í gang sem endaði bara með því að ég ákvaða að posta myndabröstunum mínum bara í einhverju, já, stundar brjálaði, ég viðkenni það alveg. Og hérna, en ég endaði leiðinni, bara kannski svona 10 mínútum seinna. En þetta greinilega skapaði einhverju umræði og daginn eftir þá voru komin einhver neikvæð komment á það. Og ég kippti mér í rauninni ekkert upp við það, en svo verið sem að næstu allir aðrir hafi gert það, af því að þá byrjaði bara þessi æðislegu komment að koma og fólk sýndi svo mikla samstöðu og fannst þetta svo fallegt og einhvern veginn endaði það í öllum þessum brjóstamyndum. Já, og kannski dýpra á því, nú er ég búin að fylgjast með Twitter í alla dag, 100,000 sem að hafa annarkvort póstað myndum eða athugasemdum og hér er til dæmis ein sem að útskýri sína þáttöku svona. Ég ætla að berjast fyrir því að þessar myndir hafi ekki áhrif á atvinnumöguleika okkar í framtíðinni. Og Björn, það vakti athygli bæði hérlendis og erlendis, veit ég, af því að þú ert þingmaður, að þú takir þátt í þessu, birtir að þér mynd með textanum Þess er hérna til að gefa börnum að borða, troðið því upp í feðraveldið á okkur. Hvers vegna og hvernig voru viðtökurnar? Viðtökurnar voru góðar. Ég gerði þetta vegna þess að ég var satt heima hérna, í mestu makildum en hérna, opnaði Twitter og sá að þar logaði allt. Og mér rann eiginlega bara blóðið til skyldunar. Mér finnst rosalega fallegt að það hafi allar þessar ungu framhaldsskólastúlkur svona flyksta baki þessara hérna og stutt hana í því með því að setja sig þá á sama stall og hún og segja, heyrðu vinkona, það er ekkert af þér, það er ekkert af þessu, við erum allar svona og við ætlum að styðja þig. Og það er bara í rauninni það sem ég var að gera líka. Og það er svona það sem að kannski situr eftir með þetta allt saman er að mér finnst eitthvað svo frábært að ungir feministar gera eitthvað af þessu kaliberi sem að ég er feministi líka þegar ég var í menntaskóla. Ég hef aldrei þorað þessu út af því að samfélagi hefur kennt okkur annað. Við eigum að vera hérna, við eigum að fela okkur, við eigum að ritskoða líkam okkar á ákveðin hátt, konur, og mér fannst þetta svo frábært að mér fannst ég ekki geta látið mitt eftir liggja. En það voru ekki alveg allir sammálaðir. Það vakti nú til dæmis með fjalltegli að Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi Framsóknar og flugvallarvinna, sagði þennan dag vera hámark kleppismanns og sagði þetta á Facebook, ekki á Twitter og uppskar fyrir vikið mikla gagnrýni, en það voru aðrir sem voru sammálinni. Og kaffistofurnar loguðu víst við það sem að sjá mátti þarna á Twitter. Þegar kaffistofan mín logar í umræðum um hefndarklám og stöðu konuna þá er býsna góðum árangri náð, frábært framtak. En svo eru margir dálítið ráðvirtir, segja kallmenn út um allan bæ að sýna á sér nipplurnar eins og það er orðað, kvenkyn, þetta er einum of, styðu þetta samt alveg. Það voru margir sem að svona, vissi ekki alveg hvort fótinn er eftir að stíga að gíða. Þetta er ekkit endilega fyrsta sinn sem að í sögunni sem að konur svona að henda brjóstahaldaranum, það voru nú brennur hérna á hippatímabilinu. Hvernig sér þetta svo í sögulegu samhengi? Auðvitað í sögulegu samhengi, það hafa konur mynd verið að berjast fyrir því að fá að skilgreina og eiga í raun eigin líkama, því að það hafa alltaf verið aðrir til þess að segja um hvað er mega og hvað er mega ekki. Þannig því ljósi er þetta auðvitað hérna
mjög mikilvægt og auðvitað mitt hérna femíníska hjarta bara bólnar út af gleði mitt yfir tilhugsunni að konur mitt skuli finna hennar samtakamátt, skuli finna fyrir hérna óréttlætinu sem felst í því að einhver annar ætlaði að segja hann hvað megi og hvað megi ekki. Þannig að í því ljósi finnst mér þetta alveg ótrúlega jákvætt og hérna gleðilegt. En á sama tíma, af því að hérna mitt hlutverk svona mitt að rýna í samfélagi og svona hvaða straumar í gangi þar, að þá samt velti ég fyrir mér, þú veist, inn í hvaða samhengi tala þessi aðgerð. Og hún valdeflandi fyrir þeir sem að taka þátt í henni, en hvernig mun síðan samfélagi bregðast við? Og þá ekki endilega með ágjöra því, sko, atvinnum mögulegum hvenna í framtíðinni, heldur fyrst og fremst, þetta svona aðgerð sem hefur svona slagkraft inn í það samhengi sem við búum í dag. En hvað kannski bara með þá hvers vegna að vera sífært að gagnrýna tónlistarkonur aðra fyrir að vera klæðlitlar í tónlistarmyndböndum og á tónleikum, það vafla þetta geti kallast klæðnaður, en á sama tíma erum við svo að segja konum að bera sig. Er einhver þess vegna í þessu fólki? Ég held að segja ekki verið að segja konum að bera sig. Og það verið að segja, ef þú vilt gera það, þá máttu gera það, kæra vinkona. Og ég held að það sé búið að breyta svolítið þetta viðhorf allan hjá yngri kynslóðanum í kjölfar allar umræðu sem að, eins og á við traustugöngu og svona þetta slött shaming að við hérna erum ekki að dæma einu sinni popstjörnur fyrir það að vera hálfnaktar á sviði. Það einhver sem að að græða á því, því miður oft, hérna, sjaldnast þær mest sko en það er þetta með að það svolítið annað en að ákveða sjálf hvað ég geri við minn líkama og hvernig ég sýna og hvernig ég ritskoða mig. En nú þú til dæmis barist á alþingi gegn handaklámi og þóttis Eva Þorvaldsdóttir sem hefur henni barist mjög hægt gegn því líka nefndi samt þessar áhyggjur. Þar að segja að næstu 90% allra nektarmynda sem að fara inn á interneti enda á klámsíðum. Og ef það eru tengdar nafni þá mun þetta alltaf birtast ókomna tíð þegar í leitarniðurstöðun viðkomandi manneski. Er það eitthvað sem fór í gegnum hugar eða er enginn búinn að spá í það? Ég held að bara flest allir, ef ekki allir, hafi pælt í þessu. Enda rosalega stór skrif að gera þetta og þú hendir þessari mynd ekki inn bara upp úr þurru. Og ég alveg lóta allir sig að gera það, þú tekur þér allavega sekundi að hugsa um það. Og þú ert að eyða tími að taka myndina þannig að það fer margt í gegnum hugann manns og ég held að sé bara að þú verður bara að það takast á við það við erum að reyna að breyta ykkur og við gerum okkur fullkomlega grein fyrir hvað geti gerst en þetta breytist aldrei nema að við gerum eitthvað svona Minnst þetta svolítið sko ég skil alveg þessar ágjur, þetta svolítið sko hvor megin þú ferða að málinu ef allir eru, ef að það viðtekin venja að konur og karlar sér bæði beru ofan, skiljið, að þá engin skömm af því og það svolítið það sem að hérna, þetta snýst að breyta viðhorfum þannig. Það var náttúrulega einu sinni skammarlegt að fyrir konur að vera í buxum eða Já, og hvað ætlum að þú veist að enda? Hérna, mátt ekki sína þig berbrjósta næst áttu þá ekki að vera hérna sjarmerandi og svona bara að þú veist einhvern veginn brosa mikið eða vera of hvað? Er það of glennulegt skilji? Þú veist, hvernig, þetta mismunandi eftir þetta mismunandi samfélagum, við þurfum einhvern veginn að taka valdið og segja hvernig við ætlum að hafa þetta. Við treysta okkur til þess. Svo þetta líka bara, þú veist, á þessum kantíðum, þetta eru brjóst og eins og ég til þetta ekki vera kynfæri. Þú veist, þetta getur verið rosla örvandi hlutur í þessu kynlífi og þetta nærandi hlutur fyrir börnin okkar og en samt þetta bara hangandi utan á okkur. Og þetta alveg svolítið sem að mig langar að breyta, að þetta sé ekki litið á þetta sem eitthvað svona rosalegt. Því að þetta er svo mikið meira en bara eitthvað til að stara á og það þú veist, málum með þessar síður ef að þær eru þannig en maður nær eða alltaf var einir að breyta viðhorfinu til brjóstana þá verða myndina ekki jafn mikilvægar En þá er þeim kannski eða ekki mikilvægar, heldur svona Mikið vopn, já. Einmitt
kannski svona í tengslum við það sem þú varst að nefna geða margt þegar við sjáum hérna það voru nú ekki allar athugasemdirnar jafn fallegar það var hérna ég valdi nú eina sem að myndi teljast pen í samhengi við margt annað loksins kemur eitthvað almennilegt frá þessum fokking feministum og þingmaður sem að lýsa því að það séu kallmenn að svona þrýsta á hana að bera sig til þess að sanna það hún styði í aðbytti þeir séu eitthvað miskilja þarna menn náttúrulega að koma að málinu algjörlega frá úr öfri átt hér. Já og þetta kannski mér tekta með sko hvernig það svona í tilraun okkar með til þess að öðlast þetta skilgreiningavald hvernig sko hættan við það að því verði síðan hérna rænt og mistúlkað og misnotað og svo framvegis sko en líka varandi þetta sko ef við skoðum svona byltingar og slagkraft að þá snýst það líka svolítið að gera eitthvað sem ekki ætlast til af okkur og þegar Feministafélag Íslands var stofnað 2003 og þá var til dæmis útbyggur þær hérna svona lítil vegspjöld þar sem yfirskriftin var föt fara konum vel þannig að þá snýst það sko frelsi það þurfa ekki að fara úr fötum af því að skilabóðin sem kannski dynja svo mikið á konum að virði þeirra metið út frá líkama þeirra þær eiga að sína á sér líkamann og hérna sínaðar séu þá alvöru konur og svo framvegis þannig að frelsi gæti allt eins falist í því að fá bara verið fötum en það samt áberandi þessi óbúslega gleði á, á Twitter ungar konur sem eru hreinlega bara að springa úr hamingju upplifa þessa svona valdeblingu og finnst þær hafa tekið hlutin í sína hendur en þetta dagurinn í dag og hvað gerir svo? Hvert verður framhald? Adda? Ég get náttúrulega ekkert sagt það ég sé ekki fram í framtíðina En ég vona að framhaldið verði bara þannig að stelpur líði betur með sig og þess, finnist þær hafa allavega stjórnað í hvenær þær fara úr fötunum alveg og þú veist hvort þær gera það og þess, ég vonast til að í framtíðinni get ég klætt mig úr bólnum á Austurvelli og fara að synda í öllum sundlaugum landsins topless af því að það þægilegra ég held að flestir séu sammála með þetta og hérna Ég bara vonast til að einhvern tímann í framtíðinni verði normið að konur geti kvætt sig úr bólunum alveg sem strákar. En sko, nú heyrði ég einn ágæta mann á miðjum aldrei lýsa þessu svona, hann hafði nú eitthvað fylgst með þessu en hvað ekki virkur á Twitter, hann sagði, er þetta ekki bara orðið bjánalegt exhibitionist sprell í einhverjum krökkum? Já. Það náttúrulega kannski auðvelt að setja þetta í þennan flokk. Hvað segir þið framhald? Já, það mjög auðvelt að setja í þennan flokk, en ég held að þetta, já, ég ætla bara að lega mig að segja það, þetta ekki kannski útugsa komment og eins og komment eru sjaldnast, þau eru á Facebook og þannig. Ég verð að segja sko með framhaldið, mér finnst það eilítið tvöfald sýkjaði að segja, jú elskan, þú mátt vera eins og þú vilt og þú ert flottust og allt þetta, en segja svo líka, já en bara ekki gera þetta, út af því að það hægt að, hérna, og þú veist, þetta er svo mikið tos, þetta gengur eiginlega ekki upp eða að styðja stelpur og konur í þessu, þá verður það bara að vera alla leið að mínum mati. Ég skil alveg áhyggjur hérna kynjafræðinga og hérna sumra feminista. Ég hef einhver áhyggjur, ég hef einhver að greiða. Já, þú ert að greiða. Ég skil alveg hvað þetta kemur, en ég svolítið að segja skipna. Já. Hérna, bara áfram með þetta. Og þú veist, við, þessi kynslóð sem að standa í þessu núna eins og hann kallar krakka, þá erum við framtíðin og þetta kannski byrjar bara hjá okkur, en ég vonast til að, þú veist, börn sískina minna sem eru yngri en ég geti, þú veist, upplifið þetta líka og að þannig þróst þetta bara og ég skil alveg til skoðanir annaða sem eru líka sérstaklega eldra fólk sem er, þú veist, skilur þetta ekki og fattar ekki pælingun á bakvið þetta, þá breytist þetta bara með tímanum. En ekkert endilega að þú þurfum að fara að breyta hug allra landsmanna. Það veldi sig kannski rétt að enda bara á þessari mynd hérna sem að endurspeglar mismunandi menningu og hugarheim. Ég er nokkuð viss um að hún sé ekki af neinni hálfsíðu. takk fyrir komuna, Björt Gíða og Adda, afsakaði. takk fyrir að vera með. Takk fyrir. Já, þakka þér líka.